Mai se tātou tāpua I le tua. Paule nei, toi whātu ina mai ke riso e o oti. Wa vea ma whāpolo polo e o momoe. Wa o mai le oti tanu le tangata. O mai foi le toi tutu e o oti tanu le tangata. Wa whāpei ona oti umai a atambu. E whāpea foi ona whaolaina umai a ke riso. Tātu talo mo le ranga pa ia. Tātu wifo mo talo I le atua. Le atua e le li o le ola. Le soifua pē whaavavau. Ma lewa avea mo mātou soani I teimi uma o le puapuanga. Ue le fina ngalo e whaati ngā ma puapuanga tia le whanau o tangata. Ie whaamawhana whana mai e ale le mana lua nganga pa ia I e ua whanoa noa. Wha I mai lua lofa tū noa. Se o mātou tāpo I atu I la ua fio. Ma ia tuina atu lo mātou whaalangolango atoa. I lo anga le lei ma lo alofa e muti vale. E ala ia Yesu Keriso lo mātou li ma le whaola la mātou talo. Amene. Fitu tonu vingo le tua tātou te pese ai. Fitu tonu. Mai al pese lea. Tula iatu le. Sunga le au sosani a Fonfa Filipo. Mo le whaitawina le tuspaia.
O le whaitauina o alfionga pa ia o tātou tua. Maua mai le salamu se lau ma le tolu, au whaitauina mai le whai uku mua se ia whangata mai le whai uku lima. Lau tu se salamu o na mta uku se lau ma le tolu, whaitauina mai le whai uku mua se ia whangata mai le whai uku lima. Whaafonga maia, o alfionga pa ia o tātou tua. Lo ngā ngai, e whamanu atu i le ali. Mea uma fo yo tono ya tau ya whamanu i lona suafa pa ia. Lo ngā ngai, e whamanu atu i le ali. Au a fo nei ngalo se me tasi o ana mea alofa. O le whamanga loina au a mi o leanga umalava. O le whamalo loina o mai a toa uma. O le whaola ni mai lo uola ai le tunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa, ma le alofa muti muti vale. O le e malia ai lo manao i mea lelei. O le whaafowina lo tau le alea, e whaapei o le aetu. Whamonia mai le atua le tātou whaitau, whaarongolongo ia nā whionga pa ia, tu maua tu pei a te ia lo na lava vi inga. Nei maaso uma se iau i le whaavavau lava. Amen. Lua se lau fituono o vingo le atua tātou te pese ai, a mai al pese lea, ia, tu atu lea manoa ile, pai o ainga, o lava i fia mōli maul nei asu, o le Sauniga Faaleaiga o le tātou tamā, pensione malolo, lua se lau fituono o vingo le atua tātou te pese ai.
tu mau. Whaftai I le alofa o le tua. Tātou iai I nei a sā o le lotu whamanatu lea o le lotu Faaleaiga. I le maliu o le uso ia Pepa ta'awau. O au o fua ta'awau o te matua ia Pepa tausanga I lua. Ai a mea nei a manoa o te whata alofa atu ai. I sunga o tatai, wa te arana o whai ngā nuenga pa ia. Ai mai se, le mamalu o ia, tātou au fia I nei a fiafi. Sunga I tamali, ai mai se mwhai launga I sunga I whawhia ngainga, I ha wao mo la o whalatua. Ai mai se le lao o le nuku I mua tānei, I o a inga, wo mai masani tātou whātasi. Pepa, mātou na māwala I tausanga I tele, no o malanga atu I New Zealand. I taiane, sa alu o ia I mālua, ma mo wailea wanoa, wa alu atu e fo ia tuai mātou māfuta I New Zealand. Ia tau sanga sa mātou mafutai mantina ia Ailini, ma le whanau. E o ina wato e sea se tāsi o le whanau. Hale alofa ale atua, le mwhai on tātou whangaroini. O le avi I aila o le atua I lo nāna lei, ma lo nā alofa, le au tātou iai I le nei aso. Atonu o sea wanoa foi lea, ua mafutai, uso ma ainga o le mātou ainga I mota nei. E ngata I mota, le ainga o le tina. A le ainga fo o le mātou tamā. I sa taua, a isi nu e tele, a tonu. O le ngafa lava o le atunu. I ulawa, ina tātou ainga tasi. O le o langa lava na I nei Samoa. Mai o se mafutanga mawhanawhana. O le uso fo. I le tau tala tam. O atala e whai atu ia. I le aia se tala. A le paulawa tala Pepa. Tu ia Ailini. Awa e tutusa le ia ma Pepa. E le whapalangi fo I le whapea. One man band. A te whapalangi ina ia ui. One woman man. O lea, le mawhitanga saia. Na tuwai lea ma wala awina I awala. Nā tau sanga sifulu ma le lua, o ngā lua I nei Samoa. E le mawhuta ma ua, wanga nā ia taimi o mali liu ia o māmātu. I tina ia me ripa, ma le tama ia tāwao. Ai o le anganga ma le whawhitai le atua. A vea nei a wanoa, e toi mawhutai. Mātou le uso, ai tō, na o tama mātou, e le se teina. O le telo teina sa mātou no nofu I vai wase I lava I tau. O whanau alo, whanau o le uso I ripa, whanau fo I ona tuangani. Ai uile, ma le tō tele sa mātou mawhutai nā vai tau. Pao Pepa. Pe ano sa tau tala teimi o whanau. E se fwe alu na ia nganga. O se tangata I loto mau lala. E tele mātou whaapea. Se o tama e pe fefe e ia Ailini. Ai leo nā. O ālawa whamatalanga. Ailini e whai ia Pepa. E ia ai ma se upu. Nā whaapea.
sa o tina. O lea o te whawhetai ai le uso. Ona o lona anga malona alofa man whamaoni i lona a inga. Lea ua iai le whanau. Wa we ai se la tau e o ina o le teimi nei. A tau mafuta pea ma le uso. Vili mai au se tālia talua i nei no ua ngase. Sa o whai atu i ai. Uso, o le atua lava lo tātou whaola. Whea lava tau te o i ai. A pipia i le atua. Haia se me tātou te pole ai. Sa o au whanangai popu. Lea waftai. O le au ngāna o tātou wola i nei atunu. A wafo. No masani ai tātou whai o tātou tāro sanga i a fiafi. Watu foi fafu. O le mea ana o whai. Te mana tūngai le tau sanga e luafi. Ato mai malau whānau e tō lua i nei. Whaonga i nei Samoa. Light. Mato foi ato e nisi o whatu. La tātou walu ala i mele. Whai tātou lotu i lea fiafi. Tūlanga foi leo uso lea. Noa wala awina e Griffins i Ausitalia. Leo singa whengai. Sa mātou malanga ato e manu uso ia. Whalanga i popu, ia mese tasi fo i uso i Wellington ia Stevie Paia. Ma mātou moli mawina ele na o singa whengai. Ma nisi fo i o mātou tausonga. Whalitua ia pātū, leo te wawa ia tu ia. Ia manisi ia. Ona o lea. O leo singa rawa le aina. Lea o tanga ia. Lea o maina i sio ai. Sunga ia la uli, se Michael Jones, mali whalitua ia mali. Aftai Princess, mana ia wawa ia tu mafuta mai ne yaso. Aftai whalisunga ia pātū, ia wai mai soswani mai maftianga o whawhengai male aina. Ai la wa tali tonunga i le maliu maleoti. O te leo whanonoa, o se whawhetai lea tua. Awaia, o lona alofa malonanga le lei. Leo au mai alona tino maliu mai le nātunu mama. E oi na mātou le mau tonu po le a tonu tūlanga ia. A leo tātia i leo su. Awaia tu leo su. Sala po a Pepa. Awaia tu leo no le ngase. Ai o lea. Whawhetai lea tu elo nā lofa malonanga lele. Taita ina mai lona soifua manuia. Tātou whai lotu whaatasi nei asa. Whawhetai ai lea lofa malanga leo tātou matai. Ia lea tele se hua a tele foi o. O ti ngā foi tō talinga. Au lea whawhetai sunga taitai. Mo le hawa noa. Manuia tātou sāu nei. Ona Iesu. Amen. E mua na whaatalo whaatu I le mamalu ma le pai o le awhionga. O lo ingoa wa Sati Cornelia te awau. I am the oldest grandchild of Pepa te awau. Pepa te awau's first child, Busi Minerva. She was my mum. 2 years ago, she passed away. And the only thing common between me and Pepa Ta'awau and my mum is that we all have sausage fingers we like to admire. Please excuse me, family and friends. My Samoan is not very good, like Busi, so I'll be speaking in English. Ever since I was born, I was blessed to be raised by Pepa and Ailini Ta'awau, my mum and dad. And
I could not put it into words how grateful I am. Today we honor the life of a certain man, a strong, wise, and most important figure in my life. He was so wise, he taught me many things. He taught me how to speak English, even though his English is not very good. He taught me how to look after my little siblings, nephews, even though they're very hard to look after. He also taught me how to shave. Shave your beard, which I regret very much. I look like a man. I'm so sorry. He has a unique ability of turning ordinary moments into a very memorable one. So even if you try to forget it, he'll come back and haunt you. One of the most touching memories I'll always hold dear is how his youngest grandchild, Ta'avao, in their most innocent way, believed that every old man with glasses was Dad. It's a small but beautiful reminder of the incredible impact he had on all of us, how he left a lasting impression even in the most unexpected ways. His kindness, wisdom, and gentle spirit will forever be cherished, and he will live on in our hearts, in every moment of love he gave, and in the countless memories he carried with us. Dad, your unconditional love, your patience, your wisdom will forever, your amazing sense of humor will forever imprint inside our hearts. Like a never-ending joke that keeps us laughing. Even if we're feeling down, it's kind of laughter that's so contagious. We find ourselves grinning at the smallest thing, just like you would. It was a slight moment. There's so many things I want to say, but I don't have the heart to put it in words. So I hope my family will put it in words for me. I'm sorry. When we are malanga, Dad, and please tell Pussy the password of her laptop, because I don't know the password to open it. We love you, Dad. Well, I'm gonna speak in English. Well, I don't usually speak Samoan, but I'll stick with English. Well, my dad, Pepa, he was a fine, well man in church. He always believed that someday I will fulfill my dream, that I will achieve my goal to make it to a professional one day. So many times he's been through hard work for me and all the family. I'm just hoping that in heaven, I hope he's there. Back then, he was deserved to be with Jesus, and he'll always be. Sometimes I always screw up things, but he always come there and look after me. Through life, it's very hard, but without Dad, you just gotta keep going until you find the light and be with him. Or any of your family that has died, just bless yourself that you won't be mad at Jesus, because the reason why he has cancer was from Jesus. And the reason why he had that, because he was special. Why he's special?
because he was chosen to be with Jesus and always be. Just believe that. Sometimes we'll know. Thank you. Fi ia le atua. Taimi uma. Ia, o lo wingoa o Charlene Pova Pesa Lili. Ia, o au le lona lua o le grandchildren o le tamane. Ia, ele tele lava se mafutanga man nei tama o Pepa taavau. Ai, o le a o tamawhai whaaso atu ia. Ni mama mafutanga i le taimi nau mai pensioni. Ia ma taimi nau mafutai Australia. Ai o loo ngasi ngasi. Ia, o toi ina nei. Ia a o taimi whaire mea ai. Ia, nā te fosia o te ai lana e lo lea toi ina te le fia ai. Te le ai te. Ia, whiua e whai e le ai e whi mai. Ai, sau e ai, au pe pelu. Nā te fia ai, ti tira so ane te fia ai. Ia, o le fosia le ai le tari. Ai. Ia, o toi ina whaine, o le fia e ingun mera o le koko sa mua. Ia taimi uma, ia whai as tamo mata ese, whai mele koko sa mua. E a le Somalia, ia le koko sa mua. O tei lor mena na mai ei. O le ino mea Somalia. Ia lo te maua foi, ia whai mai foi, ia antilingi, ia tina nei, i le taimi na whai tala no le ainga whai mai. Ia e maua e whanau, ia le toi ina nei e ala poa tae a whaasukalanga ki. Ia awinge ilo ai e a foi. E Somalia na tila e. Na inu lana e ilo le leia e whaasa luma tua. Na inu tila na e maisuka. Aia. Ia o whai lo tamala e no whamai tua e maisuka. Ia. E tama whai e awering. Mane. Ia o le taimi o o whai ia study mo la o suenga le SNJC ia i le tausanga o te ati. Ai ua vili mai ia le lumatua i o mātua. Ia pe mawhaina o latu e mafutatasi tamane i o Pepa. Ia na o warua. Na o whaapeo tili maua. Ai na o waru i le malai waalele. O le taimi mamu whaida na o waru i na o a. I le taimi na o taunu uai. Ia. Na o fialu i saar whale mai ia peitai na e a foi. E whaasana o atu ia se si mai. O na ua tapuni whale mai. Ia na whai mai loa ia silo matua o Aileen. E se o le tae ao na matua la ia ba ai a le tuina ni. Ia na malama lo le tae au, ia. Mato lo la i whale mai i kudifi. Na mato atu ia la e ta otu. A wapa ia. O ni mea na o wawhai. O le samane o le lei o le whai tinu. A lawa o latu o. Wapa o le i lopo. Pula mea watu. Ia na o latua la, ia whanu nei o vaenga, ia.
Pupula mai a ia stoe ina ia o i loa tu ia matua. Mama. Ia na ata mai ala ia stoe ina ia au te ilua. O lai ti ngā ia le wha nei o lo o sosolo i lona tino. Ai o lo o tamawhai lava ia ata mai. Ia awane i mātou wa ai lana tinga. I le taimi na o sawa i nei. Ia. Na o alu whare ma i whamawa e mumuai. Ia o la tuelai whātaritari mai a stoi ina. Mai o lo ata mai pia ia tea. Ia, na o whamawa e lola iai. Ia manona tala na whai mai a tea. Ia o whaalongo i o mātua. Ia, ma toa anga e whai whai au. Nana i lole le stoi ina le, ia, o au le leo stai siri. Wa o te reo stai, o te reo stai. E fo is time o te reo stai, ia ai o stoi ina le whai mai stai mātua. Ia e awa i o mātua. Ina ia whaale le. Ia, whaftai lava. Tai tele lau sunga le tai tai mo lo wa manoa ia e papea foi lo au va. Nei auli matangu pi e mai le tua. E papea lo ia tu le sunga le toi ina mai Australia lau sunga ko lia ia malo paltua. O sunga i papea ngainga taulangi mai Australia ia patalo patu. Loutou pa ia, ma loutou malu peye, lau te baba ai atu aton ma sea au te sao, lau aki o ngal te akon toi ina mai le mtanga luenga New South Wales te. Tai a fio mai, matala mai au ua maua lunga le aso le matou tuangane o no loutou a fio mai. Fatai poi le e ka le sia pele le loto e we ai na matou anga i atu mapoi mai ia ai le uma le nganga pia pe au mai ne pa sa ola matutupu ai le moli atu pa tai lawa fionga pa tu malo paltua ia mai se foi Sir Michael Jones lau to pa sa vai Michael malau masiopo pa tai tele lo mamna ia o Pepa pa tai ia lawa fionga le sao vai masino niko o ia vai masino tabao ia papele a fionga cha konto ina mai Amerika ia talopa lava ia wa ulena papele sa mulma wa Pepa ia le tau mulma wina ona winga tau saatia ona winga loto maulalo maleanga malu o le fai mai ia fua o le ngolo ngo matai se abai ane lo ngo matai le fai mai fua e one woman band e polea ia out of fire tu ale ai le tina ele hola ngalwenga ale ai le tina ele hola ngalwenga pataya ailini ma wa e folo na ia fautua ma mati ia le tamaya Pepa
Ia, o winga na o Pepa. Ai a pai e, o le ale va ai le winga po i o Ailini. Ailini na. Ale ai lo tele Ailini. E oti le ngan venga le antam fai. Tu sa pela i titi lana au lotu. Ai sa tama fai lava Ailini nenga tai. Ia le mapai. O le aho mai tala. O a o sa mafuta i le vaenga lea. To telo mātou pa nawa a ta bao mai savai ia o lo matua i nei mo ta to telo mātou au mai masanu tu wao sa iai uma i le wha amaru o toi ina man lo matua. O le mea maa nai e la upa ai. O si toi ina ta wao nufo le se tala. Ai pomu uma to lo matua mea uma. Ese te leo loto lo matua. Au le alofa ia. O ka se alofa ina tele. O le alo matua. Ai ia wa matua e a. Ai a pe ese ngai o ai ngai papia la. Le wala i lona ta alua i ta no le ia. Ia tau fai o uma. Ia ai lewa. O nunu foi lo na o la to yo matu tua ya ia wa fa pena wa pe lo ile ngan wenga ma fa pena al ma wa ba ai ma fa tuli le ia pe pai oi malua ia o se tangata to pile mu ale lo fangia yo pepa o ka se lo fangia wa to ma to malie ai ele senga ya pepe o tama ia e ala nga ya le sibling nei o fua e alfa solo ato ia au tama nei o ka se loto maula no male pile mu ai foi tai meu te itai e te ai tu pile mu tele ai le pa alu le me tama ia ia mamani fa along tale ia mani ia la wal pepa o ele tu lai mai tausi ia vai ma a tone ai mese ia le ai ma le ngalo ne tama ia tia le ngalo ia tia ia pia i o loto walu foi le ngal wenga ma awa ma le te ilwa ilama sa va pia ai e mo le ma lo si al watu ai le unga lo ngal ai pe tai ai o te mi le unga singas o la mai mo fa ta mala pe pa lo ngas ai ai fo ma ile i o ia ai te lo la va wo pa ta mala ia ai ko o fiu ai linia fai sto ala lo ia wale ai ia ai sawia lo tuanga ni pele ia manui ala malang ta tu te lo i fo i seaso ia manui tele lo malang lini ia nala o pa lungoto la sau te nopo ia indesio pa na masio ainga ia pa te nanta so pe o ya ai ele story man ia le te bala wa tu mal fa lo le pal tu ya tem kisale mai ta no le ia temu sau se shela lo o to ina ma lo matua o founding member siale ata no le ia o te alwa tu ala wi wa amatala nga venga yo le au vai nga yo si lia ma mai na sa ta ya au le story man na ya le se share to e temu ia ta lofa o lo ingoa o tem kisa te simali a sa fai au i tano ale ia o pepa o leva na fai pese le mato au lotu ya sola a tala bo ta pe ya la ya o nga pepa ya bele taimina o nalan fai pese ya pepa o na saulonga angko lele ya na manu samsodi
Avatu, e whaia matou pese. Taimi fo i la e tā le la au pamu fo i e pamu le la au e le whai pese. Le me maalia la ia Pepa, le loto maulalo le o te whaalongo atu e tau tā e saunua ma i e whalitua. A whai matou pese, ai o po o whaanu me la manu Samson. E toi titi tolu i tu lau whai pese a Pepa. Wa a whaalongo kwa Samson i e le lang whaalongo. Koe whai mai Pepa, koe kāmari pese lea. Ke whaalongo ko le pa o, le pa munga, le pa mua. O le piango skamo Pepa. Kauma le ika, ai ono saia e musu, e whaaloalo i longa anko le sau wha i le tai pese. Ia o le tala maalia nao Pepa. E alu ese nei Pepa ma le au whai pese i nā so matola haiti. Masalo o le taimi le ana matou wha maawai ma Pepa ina o malanga Pepa i New Zealand. Ia, pauna se tala pu te wa umi o wala au atu le whare tuane. Wo whai fo i matou tala le au li a Pepa, ai wha fitai mo lo ua manoa. Ma whanwhanaina la wafionga whaltua e maise o whanau ia male a inga poto ia manuia le sa manuia malanga tuangane mawasa no fuanga maulangi whaftai. Ia whamalulu atu lau tapionga tupai ono ia wale mau atu ia whatalo patu le suapa man malo Yesu Keristo le au le ekalesia. Le ngata po i lea la wakionga le min tau pa amsinonga ia pa tai su mai wa tato piloai pa malo le lango isi o uso matua ia pa tai o lea la pa ai ula o moni mau i le pese o le mani malo sa uni ia le pese fou sa uni ia le pese fou tu mai Yesu wa o ile tu mamau le toi ma ia wa mori awai la tu O te mo e whatalo what, lau sunga i
taitai o le Sauniga. Sunga weva, ia, whapea lau o waa nea fiafi, sai o le Sauniga Faaleaiga. Talo whakfo i lau whionga tu whaiona, lea ua whio mai lava lau whionga i tu sai o le nei Sauniga Faaleaiga. Ma lo whaftai, ia, wapea fo i le, whatalo whatu lau sunga i le, to ina whatonu, mai Australia, ia, malo whalitua lau lelei, la lelei, ma lo soifua malalangi mama, ia, wapea ia sunga i whawhengainga, tau le langi, mai le pulenga i Australia e peona tātou awai whatasi, le nei tu la, ia le fo i o te whaalongo, ia o le tātou te awai whatasi ma le whionga i tia kontoina, ia, whatalo whatu. Ia le ngata i leo lau whionga i le Minista o Whamasnonga, se umanu, pa malo whaftai, taiwa, whio mai e, mawalungai le Sauniga, sunga i le whaifi au pensione malolo. Ia, pa ia malu le tato ainga, ia, tau le whaiat. Sio patu, ia, sa vai malu futua, malo whaafutaiwa, to wafio mai. Ia, o maulungai le Sauniga Faaleaiga le sunga i le whaifi au pensione malolo, sunga ia Pepa, sa vao. Le umi se mori mau. Te le isa une o te mori mau ne aso. Tau whamoe o te mori mau le aso atao. Ia e peita iane. Ia lewa i eilo manatu. Le alafo i le whionga i sao le mato ainga. Whaia masui. O le whanaua me lipa ma ta vao. Mori mau le aso atao. Lewa sao no atu ia le. Faltua le to ina pensione malolo ia lipa, me lipa. O lipa wa levan mato feilo ai, wa levan mato feilo ai foi ngatai, vai vase mato ainga. Yo maisia tangata le mato ainga. Wa ngalo ya tia uisia o tangata o whanau o le tuangane o tina, o uso o tina, ya. Whanau le mātou tamā, uso le mātou tamā mai sawai. Ia ese le mātou ngō whia o ia mawhitanga. Ia o taitasi mau ese. Ona ua me o onga ma ngā ruenga ua waweai o na mātou ese. A le sunga le ia le whaiwhau pensione. Malolo. Ia, na mātou whiola i whao laiti. Ngā o mātou wa, o au e uru matua. Ia, pito ai reri i fua mai. Ia, sui restala ta avao. Ia, leo wa whaima sa o le mātou ainga. Nei, i moata nei. Whaima sunu. Ia, so ai ria reri i rea na fua. Ia, so ai lo ma Pepa. Ia ai la titia ia kotimani. Ia o ulai ulumutua. O le rilare o Pepa. O la tamale fai aua ia sola. Ia turia ia lue fai ia mo saka ma mea whapena le matu ainga. Stai. A o le ori ia e matutu atu ia Pepa. Ia ole ori ia na tua le aonga wha mei o e whai mea onga. E le whai mea onga. E o i le polisi, malai o polisi, la ka pi ai fitu atu le fiafi. La ori ila ia o le li ile o foma. Ia ma le li ile o fua. Ia o mani ia rai titi e whalua i solo a mata alo pele mapu so lalo o ulu. Wo olola na o Pepa le stangata na onga i le matou ango leo o sulvali. Matou umana onga hai.
no wa onga I foi, no wa na onga I foi tala, na onga I foi le ri leo Pepa. O mātou na mātou whai pese I ne mota. Salo le sila fia nisi. Sa wha solo le to ina le usul vale. Ao ia mātou lotu foi afi ma lotu le taeo. Whai mei ali to ina. Ia sauni o whaafitai whaia le ia pese o le taeo. Ia pe sauni Pepa whaia pese o le afi. Ia sila fia ele. Ele sunga le whai au pension. Ia el tise. Ia langala o el tise e ata mai. Te leana whai mai el tise. Tau ka ua whai ka aki ngai whai. I kua whalu ka whea, skoi. A o le oria. Ele leia whai ala tātāl, mea wala to mori mawina ia Pepa o whai whea. A umalaunga sau tāla au. A whai te talo ia alu. Sau lalo tāla au to e alu whai tau tu spaia. No moli mawina. Lana e ka le sia o Australia lena matu o ai ami e a foi faila na o singa fe ngani o na le no moli mawina ia le sunga le ia Pepa e la unga tu e sau tu e tala au la e si la fia le sunga le to ina ia koria o le tangata foi ese le tele o talima tasi la le taleni o le fai pese au tele ma fo wina o le alu I maru ese a fai ngale atua sori o I tu le anga la o Pepa mo le ula pau wa le o le mea ua motua ia o fiu e fautua ia uso vai o le ula e le ia te loa le ula le o mailon soifua te ilo ia te loa ua malo si tele le ula o la utala ia o uno ula e no whaalongo ina e vai e lo tino ma lesi mea pa wale mea na le asu e feula mai fafu e mtua le ia sama ia nana laina tuula o skalek la o le tangata ese la te paa ia sola la e muli maula oria le ma fain o moe pe ale esa o Pepa skalek ki po ia ua ula ua peso nga le asu ua sau fafu ai le sia nga e alu e malitupe ia o le tau le sikaleti na mai temi ia se fulu ta la ia o so nga la iki ko ia sa war kongi alu mal Pepa skaleti ia e se me ai fa ka ua mole ai tasi na vai ngo le usole lem faia awa o tei madu tei Amerika o falo mai wa o suel tama lo e malua au le polisi fa o se mita mitanga sili lea o lo tama ma lo tina ma le mato ai yo wa yes tangata e halu e tala ilon finga te le masalo e ia fai au le mato ai left o maua ia ripales ia maua ia Pepa ia el tise ia maisi ai o se mitanga sili le mo mato wa ia se sia lu tala ilon finga ia lela wal Pepa a la lui la ile fa na u wale o to vai ile e po ia po ile fa peo te tawa na wo o le musunga le anga pa ia le na ava peo le na ia mahalo uma fa na wo le matu ai ia le na wa u yo fafu mal maya o le faino to no polisi wa na wo to no polisi lo na wingo ta vale al ta to ai
Me lea, lesi mea o whaanoa noa tele. Le ai ma sesi a mātou. Na halu Australia asi se usu. Le ai ma sesi. Le awa uma le ola se usu. Le ai ma sesi a nātou. Pawal mea na mātou so o taie. Al telefoni. Ya na o se usu lea e whaima vili iai. Ia mama whaalotu tele ai lini ma le whanau. A vili atu fo i Australia. E te whai atu ia po. Lea pa tu i fo i el telefoni. Ia e whai mai po. Ma le mwhai na whai se tala. Te alo whai. Ia e uio lea. Ia leo wala au lea tua. Wa mapu. Mapu mai le ngase. Ngaso le tino. Lena wa leva o na whea ngai mai. Nea na wo fia ua. Wala au e lea tua. Wa mapu mai le ngase sa whea ngai mai. Ela ngai le whaingo fie. Mai se ale mai leo le kansa. Le whaingo fie. Ai whaafitai lea tua. Lea wa whaamana waina lea tua. Na whea au mana ngā luenga. Le neila lo langi o lo tātou, wheola ai. Ia, wa umalmul mau. Whaafitai kele lau. Sunga e whawhengai e tai o Sauniga, whapelo a wa. Whaafitai pa ia malu. O le a whia mwhai o na tātou a wai whatas. Tātou te moli mawina. Ia, toi Sauniga. Ima Sauniga tau a mata. O le te māpe fai au pensione malolo ia Pepa tavao ia manuia tele fa tonga le nei aso so fu mai manuia Ia e mo lavana fo elvi inga mal fa taile atua na mo faiona tata pot so mai e mo voina fa taile sunga tai pelo au va mo le vanoa ia se fai se tala ile mama tanga mato ina nei oi ale wa ole a finge like tiki a Pepa the youngest ngau fa ngau le iwa fa o New Zealand ngau fa ngau ai pe ia le iwa ongo ia nang sa su e mai lo ka mai malua au mai la e malua ngai oi le iwa wala au lo la ia awala ngal lua ia awala ia kai mi vai la nga mako ia awala ia le yang ngol fa nga ia o ko inga le walu lea onga e whaasaro ki nganga se awa ki songa whaia ia lanchat kenga lea male la po ama ke lea kingo ale e laku ia koe inga e laku e ngai ia trace o sisi e whaila o lunch e laku e waku lea onga e whawhanga ia mama whanga mase o ka mai I was there for him like kai mi a ko longo langa ere kai mi fo ide la o ai la alo langa luenga I kolifi e alo e fai langa au loko I liten nga luanga nga io ngala ko fa mau ku e lesko inga le kolifi e nga alu piki moli alo e su e ia ngasi kaleki ma fa ka we nga me ai I Griffith ai ke lo wa ka wa ko le si nga di ngai ngo foi liten nga la nga wi foi lo la I la nga abi foi o I liten e fa ka di mai ma ko malo ki nga ma ke wa I liten e kai me foi nga ma ko e se le ngai koe ingai. Ke mona mau inga so le nga luenga e whaima. Sau e alu e korifi, alu whai I loko e korifi ko e sau ko e whaima ko loko I liten.
alu foi la ia I waka e alu foi ia whaile loko I waka ko e sau liten ko e whaivan mako loko I liten. E sel whalanga lunga ka o si o tama. O le si foi e taimi ale na mo amatai ana na mai alu ai I sini ko e sau ai lola ia I lalo I liten. Ma o ala o ala ma ke o ai avenga I e whaianga anga kimo I kulifi. It's 45 minutes drive from my place in a mele ave whailanga kimo. So when we go there, ia pe kolua I whai ku lai. E whai e alanga kimo ma ia ngofongofa lai lunga ngofoa ma ia alfa whai kwa pe fia ai. O le ase me fia ai ia e whai mai ia o le sushi. Ia o le sushi po le me ai sainga. Ia pe ai fia ai mua whalai fo. Inga o le kaimi wa makaianga ngale koe aima. Ese me fia maama me ngalulanga. O walu el fale ba. Fia ke la kula he aka maima. Dad. O fia e anga oi. Ese alu fai kamaleanga. Ese au whaangau ko le ani me manga o ia ako la bai oi. Ke whawhikai au ngo oi horo kama. Whawhikai man mawhukanga. O le au misia, lava ufo o linga. O lau aka. Kei me kakau kalangoa ai. Au te whawhitai ai le atua. O no, ua ia wala awina oi. I was there to your last breath. Thank you, Dad. I love you. And I will always remember you. Whaftai. Fatalo fatu I le swafa manu malo o Yesu Kiriso. Aftai le tātou tama I le langi mo lona lofa malona ngalei. Fatu lau atu au sun le whawhingainga si me kueva le tai o le nei Sauniga. A masi fo I le ia man malo le au whaingaluenga pa ia le atua ma lo au tau whaletua. Ia. Tulauna o le mātua o to whaiono a whio o le tama le asima pātu su o lua le natai ta māpua ma manongia manu Tulauna pa ia I wainga, tulauna nofo I tuainga ia te oi fuaka. Pa ia na malu foi I kalisia, a mais foi ainga na lua, ia pa pe foi tina falitua o ailindi, manofo alo, ia, a mas foi le tātou ainga, o ma e masani.
o le nei tūlā. Nau whaisina molimau, pūpū, e whātūlau atu, te whailau molimau i le anganga whapiritania, whawhitai. E awe e so leo whātauwa. E whaisina molimau. E whaimasui le o mātou o le whāngau o Maina, o Aunty Maina o le usulai titi o le tina peleina o lau usule o song le whawhengainga whaiwheau, penisona malolo o Pepa. Ai masi foi no uso makua o Pastor Derek, ma tua whine o Kathy ma Anita, ma mātou whānau. Whaftai, I just want to say a few words. Just feel very grateful as I stand here today, just as we honour our dear, my cousin, like an older brother, Sunga Whawhengainga, Whaiwheo Penisona, Sono Malolo Pepa, and as we just honour his beautiful wife, Whalitua Ailini, and his beautiful children and grandchildren. I stand here on behalf of, I suppose, also our family, our ainga in New Zealand, who can't be here, but also my dear mother, Aunty Maina, the late Aunty Maina, who was a very dear, another mother of this dear uso of mine, Pepa. And I'm very grateful because I had a chance to spend a lot of time with my brother, Reverend Pepa. Not as much more recently, but I think back, and I'm sort of thinking back to the many years that I could spend with him and my other cousins here, of course, our sao, ia whionga Vaimasunu, whanai pupu, foi, ai masi foi, fua, mangu kotimani, Masitivi, all these wonderful brothers of mine. They were older than me, but I very much looked up to them. I just wanted to, I just was very grateful because every time I would go to Tutuila, when Ailini and Pepa were there, I don't know if you remember that, Ailini, you guys would spoil me. I think I just played for Mota, so I think, yeah, as long as you play for Mota, you can be spoiled by your family and your ainga. So I think that was one reason, but also because he loved my dear mother like a mother, like another mother. So I just was very spoiled by this beautiful couple. Often they would come to New Zealand and I could tausi le sunga whawhengainga ma le wharitua and do whatever I could. But one thing I'm always grateful of is that we had this influence in our lives of our older brothers, and I see them they are still here, whether they're serving the people, serving the country, serving the church, le kalesia, serving the ainga, the village. And so I feel very grateful to have spent time with this wonderful brother of mine. And whilst he went to Australia to live and we lost a little bit of contact, I know he never stopped supporting the All Blacks. I'm sure he never supported the Wallabies. That's right, family, which was, he couldn't do that anyway because his nephew Angus was playing all this time too. So we just, as a family, really loved this man. And I'm speaking on behalf of my mother. I remember when he came and told him that he wanted to go to Malua to be a whaiwheau. I remember my mother, o le Faciliolo tina ya Reverend Pepa, was, are you sure you want to be a pastor? And, you know,
tele fisili mai lautina yate sung le whawhengainga. And then he said, yes. He said, what is the reason why you want to be a pastor? And so after that process, I know that Wafia tele lautina, Safia tele, she was very happy because she knew that he had the right heart. And I think that was the key for us, knowing that when he went into the ministry, his heart was aligned with the will of God. Amen. So isn't that good? And now we understand and we see the fruits of the ministry and his investment into the ecclesia, into his family, into his beautiful wife, and the whole ministry, particularly in Australia. And I like what my brother Fua said. He was a one-man band, and it's sort of something very peculiar and unique to these brothers. They're really different in a good way, and I really appreciate that because they're their own men, and it's a good example for me to just stay true, be who you are. Don't try and be a carbon copy of someone else. Just be blessed at the way that the Lord has created you so uniquely and so beautifully, and that's what I love about this is Pepa's life, Reverend Pastor Pepa's life, and as I look at my older brothers here too, who are such an example. I think just in closing, and I say this on, just acknowledge, I know we have Yafuongale Mistaole, Famasinonga, and we have a lot of other dignitaries. My understanding of this man was, he was so humble, he was very beautiful and very simple in the sense that all he wanted to do was serve others and love on others. And when I look at this picture here, he so reminds me of his mother, Auntie Miripa. I know one of our nieces did a post where I think she said, Payo Tina, Pelina, or Miripa. This man looks like her. When I look at this photo, so reminds me of my dear Tina, Pelina, our Auntie Miripa, and her influence in our life, and the late Tia Tauvau, Tia Uncle. And so we praise God. Vi ia le li, whaftai lea tua, mo le soifu manu malo, o le sung le whawhengainga, pirisona malo lo, o Reverend Pepa. We praise God for his life well lived. And his legacy is with his beautiful wife and children, and all of us who were able to come under the influence of his life and his goodness. And I know I speak also on behalf of my dear cousins and our family too, who might not get a chance to come up here today, but in terms of our ainga, Sawaimasunuu, and the other sides of our families, here we are just so grateful to have had this usumatua, tungane matua, in our lives, serving our family. And so with that, may God bless you and keep you, and we bring the love from our family, not just here in Samoa, but in New Zealand and all over the world. For you all. Ya whaftai lea tua, mo le nei awano matangawhia, ya whamanuia le tua, tātou le Sauniga, Faaleaiga, ai maise foi, whaftai, soifua. Yeah, whaftai mo lewa noa. Whātalu whātu I le sunga taitai malau au wae nea whiawhi. Whātalu whātu fo I le pa ia lasilasi o le tātou ainga, nuu, e kālesia. Ua mawhai on tātou whātasi le tua Sauniga o le tuangane ia
i le sunga whawhiangainga to ina malolo ia Pepa Tāwau. Sa le isa manatu e whaise mo ni mau. E ilawa tai tonunga. Tau whaina whaise mo ni mau wale whanau a asi. Me masanu o niko apa. Ia mo le tau sila fia. O me ripa o le tua lea o Pepa. O le tua fine matua lea o sio matou tamā. So o ai lea o lo matou tamā. So o ai lea o Samasoni. Le ia le sunga i le whaitua malolo man malo ia me ripa maisi. O na so ai lea o tupai se apa. So whafo i tama le whanau o tupai. Ia ai malesi. Auntie Maina, I'm sorry, Auntie Maina. Le whiunga ia Sāwai. Ia ai lai titi ai sio matou anko lo o Pauleo sio matou anko lo soifua mai nei o Samu. Ia e moli mai ona lo whaanga ona wale mwhaifo i ona avano mai nei e le tua Sauniga o sio matou tuangane. Ai se moli mo popo lava i winga fo i se o wau i meo te mantua ia te au ia Pepa ma matou o la e tonu mo taa. O matou sa matou o la whaatasi uma. Ai matou lei i mo taa, mau te i oi vai vastai mea sa nofoi me ripa ma tia. Pe mau te i ofo i utai vai vaseuta i le nofanga sa nofoi sa masongi, manu sa masoni, ma whaatatala, i whapea fo ia tupai se apa. So, o le matou wola i fo sa e close tele ia le matou ainga. E o mai lawa i taimi nei. E whapea fo i ona o te ona o po lalawa se me tupu i tona matou ainga. E le misia i lawa ni si represent ia nei matua o whai ilangi o lato fo launga. Ai o lo ia Pepa. Pei foi o lo whaalongolongo atu i mon mau a usom tuangane o mawai atu. O se tangata i la waui lo, tangata who ran his own race. He ran his own race. And I think that was evident for iona winga. O mātou Pepa sa o maua ma sio ainga ma sa o tungal fo mai sa ma ngā lua fo i Australia ale fo i mai nei Samoa e tausi ainga. A o maua Pepa sa ma nofo i Australia. A e taimi umana mai Australia. Ele tele sa ma wheloa inga. O no tangata ele nofo vili. Se fo ia o i se situ ona sa o le tamu whaifo e whaasotai. A o taimi e mau te wheloa i ai. Tasi le mato wheloa inga na watu e mai lini ma vasati. A o lai titi lawa vasati na oto i fo i lunga i siti mau tawhau. Ngata mai ale ina. Au te whaalongo a latu i sini e nofo solo i ona ainga whawhiangainga. Whapea le tangata. So, on mena e whaila utalo, tangata who ran his own race. And he ran it to the end. And I think o whamanuia fwena ia i lana tamu whainga. Ai lini, whaftai mo le whawhotua, whaftai mo le alofa whamaoni si o matou tuangane. Awai, tai tonu lava. E le sangata fo i whaingofia e mo i anga malu. A sangata e mga umia te le support. And I think, I know the children gave him that. I know Ailini gave him that. I know Ailini's family gave him that. And so did all our family. And I think he knew that. O te tangata foi la o whamanui e ina. Tai tonu o whamanui nei le tua. O lea, o te whiawhai atu ia te o tau Paul, ma te o tātia, ma whanau. Awa ne o tō whaapepe o tō tō mai, tō te nofo. Tō tele tō ainga. Tō tele fo i e alo lofo ia te o tō.
ia o tō tō mawhai, le fo isa fua si o tō tina, awa tū la fua ina si o tō tina e ona ia. Ai paula se mo le mau pupu o mawhaia, o Pepa foi, o lona fina matua, ino ia pusi, Minerva, sa whaingoa ia te au. O te le ifi sili la waisi o tuangane, o pole ale mo amana ia ia o whaingoa si o na fina matua ia te au. O lea, si o tuangane whawhatahi mo lo walofa. Ele tō tele foi niso na toa inga ino i lo ungoa. O nei, I think o le ingoa e whainga tau na tau. O lele muso i tangata e whaongalo ingoa. Ai whawhatahi si o tuangane mo lo amana ia o ne e whaingoa i si o fina matua. I'm very proud of Minerva. I know she also ran her race to the best of her ability, just like her dad. So, whawhitai mo le awanoa I lau sunga whawhianenga, whawhitai foi mo le sapsapa ia o si o matou tuangane. Pepa i manuia lau whainga malanga, so I fua ma i manuia.